Maye gɔme. Medo amenetia gbe ne nɔvi veve yiwo katã le xixe kɔnea dzi le ŋdɔ ya. Tɔgba zuma be yigage ɖe mia dzi. Yigaɖo Pointe Kili ŋdi ya be yeava ƒle adewu ɖo. Vɔ yedzi be yeama nu ɖe kple amewo le agbasa dzi. Nɔvi veve ɖeka nava dzi adewu gbagbe alekea? Ne edzia, nadze agbagba nàko me dɔme. Nàdzi abɔbi ɖekaɖeka 101. Nàdzi egbe yi woyɔna be woli kpekpe. Ne edzi woli kpekpe vɔa, nàdzi ega yi ke lolo le mia gbɔ. Ne Togo mea kotokuwo, ne Ghana mea 200 Ghana elabe 500 Ghana womekpɔ ɖe do ge o. Ne nàko adewua, ne ekoea nàfɔ abɔbi ade me dɔme. Eye ne efɔ abɔbi ade me dɔme, asɔ woli kpekpe aɖo ɖe edzi asɔ ga da ɖe edzi. Agbugbɔ ƒo ƒi adzi eka he ka yibɔ able. Ne eble vɔ leke edza wɔe? Edza kɔ dzi se yeye akɔ ɖo zo dzi. Aku zomafi atrɔ do adokpoa. Ne tɔ tsia vɔa nadzi anagodia le nanye. Lavinda ɖe le woyɔna be Bintu adze woame asieke ye akɔ nye pete ahe de nugome ne nanyi keke asieke nanɔ le. Ne wò ya megakpɔ gɔ ko nanya be xexea me nye ŋɔ de ye tɔgba zuma be yekɔ ne xexea sia. Amendra.